Tarikan Official, dan jangan lupa tekan tombol tania. Ada paminungi? De' mari gaga. Barang masuk. Ai, cedde' mani. Lah, setengah kaca mani. Oh, cappu ni kah? Makkoni ro kodi. Nah, de' metto mitai. Iya, untuk channel berikutnya jangan lupa kunjungi channel Sultan Long. Di situ juga ada lagu-lagu Bugis pribadi atau lagu-lagu Bugis daerah ya, yang akan terupload tiap malam hari ya. Di situ ada lagu juga, lagu Bugis karya Bang Hanca S dan Hansar S juga di sana ya. Jadi millau dampeng ko ibu-ibu e, aja kangammengngi tersinggung ki gara-gara iya lagu e, nasaba mega wita makkunrai nakenna. Iya lagu e menceritakan tentang seorang wanita zamanna ma HP bawang. Maliwaseng lakkai monri. Anre ni. Baca pi. Jolo. Jolo ah, ya. Jolo, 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 jolo. Lo sengaja, Pak. Sorry, sorry, sorry. Ya, ko jari jadi itu kapan dina, Bos? Iya, meko bessi ya, bahaya. Ya, ulangi. Sorry. Iya, oke. Ya sih jadi. Ya sudah, temake, oke. Modere, modere tongeng linoe, dua tellu makkunrai. De' nakenna lasa kuttu. Iyaro, iyaro nasabari tuli HP mi najama. Tenna panrei lakkenna. Moto'na ma HP-na, moto'na ma Facebook-na. Bantu, bantu saya, kakak. Hei. Iyami tuli natungka. Bantu, bantu saya. Malasa uluni lakkenna, malasa awani lakkenna. Malasa nanre. Tenna jappani lakkenna, tenna panreni lakkenna. Iyanaka perhiasan makkunrai jaman now. Iyanaka perhiasan. Salah tamai. Salah tamai. Rapa pa. Boy. Hebat tuh. Lah. Jo, idina makkitae napakabuta-buta to. Aga seng? Iya na butaewe, tau buta memang kaya le dicella. Namo tu di biru malengngi na de to nitai. Jadi mangimpuru tu iya. De wangimpuru. Matu pi bagi dua. De sitongan ya wangimpuru. Apa le? Makalalen museddi. Lawala maneng itu jari-jariku sibawa seppuku. Alani. Hah? De to melo iya ko bagi dua, de melo iya bagi dua. Pajani tu macella ko bagi dua. Ya, ilang ke saja dua, Pak. Ai, tania dui nala anak-anak ni. Ya, lanjut, Andri. Makkunrai masa kini. Wow! Modern, modern, linoe, dua tellu makkunrai. Nakenna lasa kukku. Alhamdulillah. Oke, oke, oke. Weh, majallo Roma. Dega tengngereng ro merah majallo. Dek to ya. Dek to je tu ya wanu. Maga pale. Dalle musa iya tu. Wah, jelas itu, Pak. Iya. Dek, di si Amerika, wah, iya tau kanjala dah kau. Makalala mi seddi ni. Kalala mi seddi, iya de sama gaga. Kalala mi seddi. Lumayan. Engka sialea domeng. Masa melo melli sedekah. Engka sialea domeng sappo. Maroja si kaddi tu iya matu. Masih nengka pangali domeng malekka. Ya, lanjut. Oke. Sipolo na kapang apa? Ya koi palettui. Tambah si matu. Pakanyaki sipolo, sipolo. Manessani, aga piwala palettu kong kereta waku. Wei, iko de. Ini mari gaga. Aja na cerita. Ini mari gaga. Lima. Lo na malai mita ga. Oke. Ini mana mita? De upinrang aku nyari jengko. Amo je iya maga. Taroni, taroni, taroni pesengi makkoro pesengi. Pura wadeng pareng. Taroni, taroni. Yang penting ketawaku, Bos, yang ketawa ketawaku. Malita-lita seddi jari jenge tenna tu ganreng asu. Tidak segere. Anreng asu. To. Nah. Ina raya sang alena meto tabai. Dalle menemmu ero. Iya, mabbali bola uja dalle. Dalle cilaka. Kayak dalle cilaka. Ya, mau paja nyawata de cella e. Ponini, ponini. Ponini waseng. Aja nambaliki di manenna. Apa de toi wajaki di manenna, iko mi bakkelong itu. Kita tu, Pak. Cantik-cantik mana pakai ibu e. Aja mau tepper cantik na Dores. Pakai wa. Ah, niro nasiwe mopa. Andri, Andri. De manaro na makalale na sadding ona lada petuli micawa de manana masu asu sawarna. Wah, aja marokka kosong dompet i. De na masang gitu e. Oh, de masangki. Iya. Namu iti balu tu na kuani makui. Eko iya, eko makuni kajang di. Heeh. Ya, pataruni pale. Oke. De wale ko apa tada ile wae le. Iya me kalo masalah kununureng. Jolo, lagu aga jodoh makanja iyalah. De, lo mu makanja ina de, kau apa tadangan nako tu de, nama deceng. Iwa ini ale pula buta. Iwa ini alemu. Wale ko taramusa iko pasangi. Engkae palangga he. Iko langgai. Malu pula dei. Ah, mana kaji malupu ami tangi. Macarepa toni. Macarepa gaji? Iya. Itu nakita-kita iya. Ayo sengen bahasa makkada macarepa. Macarepa mana baju? Iya, alengngi jari, pinra ko jari-jarikku, ah. Iya, iko mani. Agi-agi je, agi-agi je, anu po, anu mo je. Alengnga matu ko tu alengngi domeng, ah. Oke. Maga mita? Oh, de mitai. De na madosa silessureng. Iya, de na madosa. De na madosa. Biasa mau kasih pacceleang. Aja messiawa. Tappa leppa si masuk matu dosaku ko nalessi ka sawarna sesa. De na leppa dosa, saudara. Yako loki, yako maassara si matu loki si masigi e. To? Wah, tania makkadaki tania papaleppa dosa iro sampajangnge na. Apa le? Pakkamaja inreng. Oh iya, oke. Iya, lanjut. Bah, sapatukku ero. Macam to kata mako lo cedde. Ya, lanjut. Rekor de kena cedde ya. Anu, laguna, lagu dandi. Hadir mau bagi mimpi. Baik, saya akan pilihkan satu buah lagu dangdut, yang mana lagu yang ada di channel Andrekan Official. Alhamdulillah, berkat doa dan teman-teman semuanya, subscribe-nya sudah 126.000. Ci, ci. Amitangi. Ah, napa nggak tahu? Naballe amma ko tau e. Mario. Masa? Mario kalelen tu ko naballe ko. Iya, HP we engka aplikasina. Iya, apa ya sapo de nako balle-balle ko je tu. Iya, HP we engka aplikasina. Pecce gare tadi mabbicara. Ada jolo. Tau kaya mabbettu matu. Manenna tu, manenna. Pokokna aga gini apa? Iwa, iwa tau ko ya nanannaki. Ai, macet si cenringnge. Matu, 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 ai. Ya, poni ni, poni ni. Oke. Aja, nakan-nakan lengero. De, mabbagi dua ko Rhoma Irama. Ah, pada mana ko yang kuat bagi dua, Pak. Wasa masiji moko. Dewa siji, Pak. Oke. Kali ini satu buah lagu, Hadirmu Bagai Mimpi, ciptaan Fauzi Bima. Monro ko Corowali Pinrang. Spesial untuk yang cewek-cewek yang ada tadi. Kega denger cewek? Makkada ka de mitai. Ah, gaji eh. Engka mana ji tu ko munrimu eh. Ere apa kita ku saudara terbatas iya pamakkita ko cewek mo yolo. De, de ga cewek yolo. Janda maneng mi, munrimu mi, munrimu mi. Taroni, taroni, taroni. Oh, engka tu cewek munrimu eh. Cantik paga. Aga je munri na, natindami munri, ngeri anre cuku nengnge. Pala tua sama kada pura cuku. Iya. Mawa sama la cuku na de to mitai. Iya. Akkelo na je ai. Oh, siminggu ni sa di monro tajeng elona na. Engka re pura po makkelo na madde iyaro keluarga pole Makassar ni. Jolo. Engka anre, jolo tanai ko. Maga mitai ko la balek. De witai. De mitai. Iya. Iya wita mapettang. Iya mapettang to. Nakatto ni matu ulummu, Mbo. Oke, silakan lanjut. Oke. Dia kopi kah? Kopi dulu eh. Manya-manya masa jeko janda kabai kopi eh. Iya, masa ngatakan boro-boro janda kabai kopi to? Tadi. Sikaca, sikaca, sikaca. Ajit. Sini na tanta-tantai munri. Di mana kami lo male kopi? Alhamdulillah. Terima kasih yang sudah sawer. Yaro matu sawerangnge pake lo manre. Makan restoran, Mas. Bah, Andi Nur juga. Lah, ega namu kasi tanteku, umpa dole bawa malenga kopi. Wah, terpaksa bagi dua mati, iya, Pak, umpa dole malenga kopi. Ega namu tante-tanteku, munri dega malengi kopi. Mappammula Tanta Rate, Tanta Dilla engka maneng kero. Makanya ladde itu lolong sawerang ele-kele. Wah, iya ko dibiccu, ku taroi. Yola, Bos. Nah, yako di biccu, celana kiri. Andre, Andre, macakke kopi e to, jaji wanennaeng ko sapo supaya de minung kopi cakke, uteri tu pella-pella. Iya. Macakke mopa ga? Macakke mopa? Iko macakke mopi, teri pi pella-pella. Rasa apa kopi e? Iya, engka pella-pella itu sampai merasa. Ah, marasa tonga kopi e ko langga dua. Apa engka biasa onre maccule ibu to, iyaro kopi e, bae pada kuli maccere golana. Kencing manis sekali su. Oke. Aga sih? Andri, sikananga kak gaye. De. Iya, mene wasikanangeng itu. Idi gare ne wasikanangeng. Oke, ne sideppe, jolo, jolo foto-foto ki, jolo, cek, dek. Iya, sikanangeng to. Iya. Sidi anak sekolah, ku sidi guru sekolah. Magani. Oke. Kali ini satu buah lagu dangdut yang akan dirilis oleh Maestro Music atau Uri Maestro. Ya. Ini lagu jatuh cinta ya. Spesial untuk yang merasa dirinya masih cewek di sini ya. Selamat datang bersama Andrika dan juga para penonton atau para tamu dari Papua. Dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku, sepintas bayangmu biarkan. Hari demi hari yang kita lalui, selalu kuingat dan selalu terbayang selama-lamanya. Impian harapan bersama denganmu, kini semua hilang dan dirimu telah pergi, tak mungkin kembali. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku. Sepintas bayangmu tiada, sepintas bayangmu. Oke. Oh, tambah lagi, Bu, i. Pitang kare dompet, tangkamu ise naga. Taroni. Yeleng ese. Ya, taroni. Yeleng ese. Daripada kasi monro bawang ero kasi boleh saya mabbala kesso, de'ga melli. Angkopi. Ya, di sini nanti ada yang, apa? Di sini nanti lagu ini ada dua channel ya. Biasanya kan kalau di Fadoli di situ dia tulis 30 menit sama Andrikan. Sekalinya ditonton, ih, 4 menit ji. Itu jacana mati tipu-tipu. 30 menit sama Andrikan ditonton, ih, 4 menit ji. Lah. Oke. Baik, untuk lagu berikutnya dari saya, saya akan pilihkan satu tembang buah lagu Cici Pasio, ciptaan dari orang tua kami, Bapak Anca S. Sekaruba. Napako maccule ko langnga, mappammula ele lettu makkukue de'pa nengka wita penonton. Cocok to? Suarana mi wangkalinga. Oh, makkeda, oh, engka macommo okko he, engka madoko okko he. Ite, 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 ite. Jolo ah, malese bisi jo Pertamina. Ya, perlu kita ketahui bahwa maestro musik ini beralamatkan di Jalan Serigala, Corowali, yang dipimpin langsung oleh Uri SELC, Sarjana Elektong, Lolo Cece, ya, tambah ye, YouTube. Nah. Oke, kedua ye. Oh, nappai, nappai. Wah, sorry, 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 sorry. Oke. Oke, satu buah lagu Cici Pasio untuk Anda semuanya. Ya. Selamat mendengarkan bersama Maestro Music Entertainment. Coba-coba penre setengah kasih nadana. Kega iro utiwi peddi ri atiku, idi pura utaro naturu pajajakku, nakkulle naro kasi tabbeli atimmu. Mupasojanga kasi ri engkaku madduta, dutaku tenri tangke ri duae pajajammu. Nasaba idi tea mewa kasiallapireng. Aga guna mupake cincin passioku engkae ri jarimu, narekko teaki pale sipuppureng lino. De' gunana ro anri assipojingetta, narekko melomi pale balai belo-belo, belo pawangeng. Magiro mutanenga ri laleng atimu, rekko teaki pale malai buana. Mupassojengnga kasi ri engkaku madduta, dutaku tenri tangke ri duae pajajamu, nasaba idi tea mewa kasiallampireng. Aga guna mupake cici passioku engkae ri jarimu, narekko teaki pale sipuppureng lino. De' gunana ro anri assipojingetta, narekko melomi pale malai belo-belo, belo pallawangeng. Magiro mutanenga ri laleng atimu, rekko teaki pale malai buana. Tapassojengnga kasi ri engkaku madduta, dutaku tenri tangke ri duae pajajamu, nasaba idi Iya.